Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning May shata 29, shala tsa, praw, praw jan 3 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Long Hkang kaw May 28 ya shani du shang wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Pawng Hpyen Hpung ni May 29 ya shani Hpakan Tamma Kawng de hkying 2 PM aten htu shatut sai lam sagawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Pyithu Sit Pawng Pawng Hpyen Hpung ni gaw Long Hkang kawn lagaw lam hkawm wa ai ten, dai ginra na mare masha nkau hpe masha ninggang shatai woi mat ai lam nga ai sha n-ga, Long Hkang mare na Shwimaw manam jarawp kaw manam ai la langai hpe mung gapsat kau da ai lam sagawn chye lu ai. Dai na maga de gaw, Long Hkang mare kaw sanat nsen zim nga sai rai tim, mare masha ni hpe nta kaw le ai lam n galaw na matu seng ang ai salang ni kawn tsun sadi jaw da ma ai lam nga ai hpe mare masha langai tsun ai kawn chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Maija Yang Muklum kaw hpaw sharin nga ai Maija Yang College jawng a janmau shagrau hpawng hpe May 29 ya jahpawt hkying 10 AM ten jawng gawk nu hkaw kaw galaw la lu sai re. Dai ni janmau shagrau hkam la sai jawng ma 10 shadang sha ni hku nna, ndai shara kaw n hkring mat ai sha, grau nna shakut shaja sa wa ga, myu sha ni hpe grau nna lam woi lu ai shawa akyu hpe grau nna gun hpai lu ai shayi shadang sha ni byin tai wa u ga nga nna, shara kaba Marip Naw Htoi shatsam mungga jaw la ai lam nga ai. Maija Yang College jawng hta sharin ya ai ginhpan ni gaw, Diploma of Chinese, Bachelor of Arts English Study, Bachelor of Computer Science, Bachelor of Arts in Development Study, Bachelor of Science in Information Science, Bachelor of Arts in Political Science ni re. Dai ni jawng yu janmau hkam la sai jawng ma ni yawng gaw 245 tup re. Maija Yang College gaw lai wa sai 2015 ning kaw na hpaw sharin hpang wa sai jawng re hpe mung chye lu ai. Hpawng lamang hta jawng ma kanu kawa ni lawk de na shaga da ai lawk salang kaba ni, hpaji tu ni, magam dap makan dap de na saw shaga ai du salang ni sa du shang lawm ai hte hpawng lamang galaw la lu sai lam, shi sawk Maru Elsa shiga jaw da ai re. Rakhai mung ginra Kyaukphyu myu kata Myen Hpyen Gumshem Dap hte AA ni gasat gala majan laja nga ai lam na chye lu ai. Dai Myen mung jarit Kayin mung, Mya Uti dingda maga dap shara jahkrat nga ai Kanele Myen Hpyen Gumshem Dap hpe May 28 ya shana maga ten KNU Pawng Pawng Hpyen Hpung ni gasat zing madu la lu sai re. Yangon mare kaba kata marang laja lana htu sawng ai majaw, mare kahtawng nkau na dum nta ni hka lim hkrum nga ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mung sha ni nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni a majaw, lai wa sai May praw 1 kaw na 27 ya shani du hkra rai yang, mung shawa 90 jan asak si sum sai lam AAPP ni tsun da ai kawn chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.